1290 41, 1290 44. Ṣbaḥ lxir a Ccix Burbia. Xir fell-awen. Merḥba yes-k. Ruḥ srid ad neṭṭef isawal imsefliden-nneɣ, amek i d-nniɣ, ɣer ulac 26 1290 41, 1290 44, yella usiwel amenzu. Allo, ṣbaḥ lxir. Allo, ṣbaḥ lxir. Axir, axir, weltma. Allo, lxir fell-awen. Isem-im a weltma? Anti Suhila Si Mɛatqa. Suhila. Labas, tanemmirt a Suhila. Seqsi-yi. Aseqsi-inu, bon, sɛiɣ, qqareɣ di lycée. Sɛiɣ akka yiwen d ameẓyan, sɛiɣ ass-agi, mbeɛd nekni faqeɣ, à l'époque, ccɣel lhiɣ d leqraya, witu. Akken i nkemmel akken, mi d RTT, mi d yesɛa 6, ɣas mi d RTT yesɛa 6, mi d-ttruḥun ad nexḍa s axxam, mbeɛd ccɣel ur yara. Mbeɛd mi kkin uɣaleɣ commencé mi d-ruḥen xḍaben, ccɣel akken i mexṭar yesɛa ccɣel n gma, yettenḍar-iyi, yeḥfaḍ-iyi, akka yesɣar-iyi-d, la baba ulac-it, yemma divorcée, ccɣel amzun akken d gma meqqran. Ama tura ccɣel mbeɛd ur ẓriɣ ara ala wacu d-ikecmen ɛic neɣ acu. Ɣas yeɣra, ɛla kulli ḥal, nekk ɣriɣ, ttẓallaɣ, lḥemdulillah, yeɛni. Tura lmuckil kan, mi ttruḥun axḍaben, ttaraɣ-ten. Aseqsi-m d acu-t a Suhila? Aseqsi tacerɛit d wannect-agi. Ccɣel, est-ce que ad terǧu neɣ amek? Sama acḥal ayagi, tura netta, parce que neqqar di lycée, nekk aql-i wwḍeɣ 31 sna, safi, ur sɛiɣ ara. Fehment aseqsi. Tanemmirt a Suhila, teqqar ad tṣebbi tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Muḥend, azul. Allo. Ur ḥsiɣ ara ttawil akken tilifun ass-agi ɣer akka. Allo. Muḥend, azul, ṣbaḥ lxir, ṣbaḥ lxir a Muḥend. Talwit tameqqrant s tedwilin akka txeddem akka. Tanemmirt, tanemmirt a Muḥend i kenwi. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix f kra isteqsiyen, parce que sɛiɣ aṭas isteqsiyen, bɣiɣ ad steqsiɣ kra isteqsiyen. Ruḥ kan yiwet yiwet, ruḥ seg, ad nebdu s umezwaru. Win yettdawen, zeɛma, win itetten tilisa n wagaw. Amek? Neɣ win itetten zeɛma tilisa n wagaw. Zeɛma yettwafuḍ, akken iruḥ yettwafuḍ, yettiyas tilisa-nni-ines. Daɣen win ileḥḥun s ṛṛecwa, zeɛma, win ileḥḥun s ṛṛecwa s wudem, win ileḥḥun s lpisto, est-ce que yelha neɣ ala, est-ce que yelha neɣ diri? Sɛiɣ daɣen aseqsi-nni, win yettdawen s ccer i lɛebd nniḍen, zeɛma ixemmem-as walbeɛḍ lmal i lɛebd nniḍen, yettdawa s ccer, est-ce que meqbel Ṛebbi neɣ ala? Dɛu-yas s ccer. Amek? Fehment iseqsiyen-ik a Muḥend. Ah, d'accord. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt. Qqim-d akka yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Asiwel nniḍen. Allo. Allo. Ṣbaḥ lxir a weltma. Allo, xir fell-awen. Merḥba yes-m a weltma, seqsi. Ma yesselmek, ad steqsiɣ ccix, bon, Remḍan-nni n tlilindi. Lliɣ enceinte, umbeɛd ččiɣ kra n wussan. C'est-à-dire, ur zmireɣ ara ad ten-ẓẓeɣ, ččiɣ kra n wussan. Umbeɛd yewweḍ-d Remḍan n yilindi, ur ten-rriɣ ara, parce que lliɣ ssuṭuḍeɣ. Alors, donc, almi iɛedda Remḍan n yilindi i ten-rriɣ. C'est-à-dire, tura dayen rriɣ-ten. Donc, bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que tiririt-nni kan ara ten-rreɣ ad ten-uẓumeɣ, neɣ ilaq ad ṣeddqeɣ fell-asen. La deuxième question, c'est-à-dire الفوائد الربوية, les intérêts bancaires, est-ce que yeǧǧuz ad sen-tefkeḍ i yimawlan-ik, i baba-k neɣ i yemma-k, c'est-à-dire ur ttɛicin ara yid-k, zeɛma ur d-qeṭṭun ara s axxam neɣ lḥaǧa, ur tḥesbeḍ ara keččini deg-sen, est-ce que yeǧǧuz ad sen-tefkeḍ? Sachant ur sen-teqqareḍ ara belli c'est des intérêts bancaires, mais est-ce que yeǧǧuz ad sen-tefkeḍ i yimawlan-ik? Fehment aseqsi. Voilà, يعطيكم الصحة. Tanemmirt, tanemmirt a weltma, ruḥ di lehna. Aseqsi nniḍen, dima ulac 26 12 90 41, 12 90 44. Muḥend. Muḥend, azul. Allo? Axir a gma. Axir a gma. Mselxir a weltma. Merḥba yes-k, aseqsi-ik. Nekkini sɛiɣ lmacakil, bɣiɣ ad tt-id-hedreɣ, ad tefhem ɛla ḥsab n ddin. Aha, ulac uɣilif. Nesɛa lǧameɛ, tebna taddart. Umbeɛd bɣan ad bnun axxam i ccix. Ḍelben-iyi-d ad sen-fkeɣ akal. Nniɣ-as nekk akal-agi bɣiɣ ad t-id-fkeɣ, ama lamma yehda-ken Rebbi lɛalamin, ilaq mačči kan i ṣṣḥab lǧameɛ i d-fkeɣ, ilaq ad teɛlem taddart kamel. Ass azekka, ad ken-id-yar lmacakel. Nutni nekkni ad nexdem kan ṛṛay-nneɣ, bima teɛlem taddart, ad d-fken l'association kan lǧameɛ, ṣṣḥab n lǧameɛ, yettkifen i lǧameɛ. Nniɣ-as nekk akkagini ur zmireɣ ara ad wen-t-id-fkeɣ. Tura ma bɣiɣ ad wen-t-id-fkeɣ, ad taddart kamel ad teɛlem. Ad nciwer ṭṭemman, ad nciwer imɣaren, ad d-ifk Rebbi ara saɛdi. Bɣiɣ ad d-tefkem ṛṛay-nwen kunwi. Bqa ɛla xir wala. Tanemmirt a gma Muḥend, qqim daki yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Aseqsi nniḍen, dima s isawal-nwen. Rabaḥ si Lqeṣr, azul. Sslam ɛlikum, ad ken-iɛin Rebbi ɣef tedwilt i txeddmem. Tanemmirt a gma, aseqsi-ik? Aseqsi-iw, ad ken-seqsiɣ, nekkini sɛiɣ arraw-inu. Mbeɛd 15 n sna, ǧǧan-iyi ur ttasen ara ɣur-i. 15 n sna. Nekk ur ttwaliɣ ara, d aderɣal lɣaleb. Nekkini ḥermeɣ belli ma mmuteɣ ur ẓerren ara, yeɛni acu la d-yini ccreɛ-agi. Nekkini ḥermeɣ-ten, ma mmuteɣ qadimi ur ttwalin ara. D aya kan am d-iniɣ, ad ken-iɛin Rebbi. Tanemmirt a gma. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, qqim did-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Asiwel nniḍen? Ǧaziya, azul. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Merḥba yes-m a Ǧaziya, seqsi-yi. Aseqsi amezwaru, ma qqareɣ di lmaṣḥaf. Umbeɛd ad sleɣ i ccix yedden. Umbeɛd ḥebseɣ deg lqiraat n lmaṣḥaf. Umbeɛd ad d-iniɣ amek i d-yeqqar ccix, ttɛawadeɣ amek i d-yeqqar ccix. Umbeɛd mi yekfa ad kemmleɣ lqiraat n Lqur'an-nni. Ma normal akken ad ḥebseɣ deg lqiraat n Lqur'an neɣ amek? La question tis snat, ɣef winat, ma ttṣeddiqeɣ, tura c'est rare ad tafeḍ ɣef wayeg ad tṣeddqeḍ, irkelli ɣur-neɣ, c'est rare anda tafeḍ. Mbeɛd ttṣeddiqeɣ, tella l'association n diabétiques, ttṣeddiqeɣ ɣur-sen, ma normal neɣ xaṭi. Anu, la question wis tlata. Sɛiɣ weltma enceinte, umbeɛd lḥawaǧib-nnes neṭwen-as irkelli. Neṭwen-as irkelli, après tura nettat ur tettnemmiṣ ara. Mi tura neṭwen-as irkelli, umbeɛd tettdisinihen. Ma normal neɣ xaṭi? La question tis rebɛa, des fois ma kecmeɣ win, la douche, irkelli, akka ttṣebbiḥeɣ, steɣfireɣ, ma normal neɣ xaṭi? Tanemmirt a weltma, tanemmirt. Mubaraka, ncallah. Tanemmirt ula d kemm. Ad neɛreḍ ad nerr ɣef iseqsiyen. Neɣ yella usiwel, yella usiwel nniḍen. Linda. Alo, axir. Axir, weltma. Aseqsi-m a Linda? Alo. Nɛam a Linda, nsellem-d. Axir fell-awen. Axir lɛafiya, xir. Anɛam. Merḥba yes-m. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, Aql-ikem srid? Sɛiɣ iṣurdiyen n wergaz-inu, ad yerḥem. Iṣurdiyen. Après, iman asmi uqbel ad yemmet, yeḥwiǧ-it. Amek? Yečča akk akudet, irkelli. Après, ma yetteffeɣ-d, ṣafi acḥal ad t-ixelleṣ, ṣafi kulli ma tebru, après yemmut umɣar-nni. Yemmut umɣar-nni, ṣafi bɣiɣ ad yi-d-tinim ma yella, ṣafi ḥellen idrimen-agi, ad ten-nečč, ad ten-nṣerref, ṣafi kulli neɣ xaṭi. Ur nefhim ara aseqsi, ɛawed kan aseqsi-m a weltma. Ṣafi, tamɣart-agi-inu tɛawed axxam. Tamɣart-im? Imiren yemmut umɣar-nni. Bab-is umɣar-nni, yeḥwiǧ-itt, temca akudet. Yeffeɣ-d ṣafi, swayes ad t-ixelleṣ, ma tebru. Imiren yemmut umɣar-nni, donc wagi texdem ayen at lekwaɣeḍ, tettaɣ apansyu-is. Bɣiɣ ad yi-d-yini ccix ma yella ṣafi ḥellen idrimen-is, ad ten-nečč, ad ten-nṣerref, neɣ xaṭi. Yerna ma yella tagi ṣafi nesɛa ṭṭlaba, ur kulli ma yella, mačči, xas ṣafi nesɛa idrimen akka ṭṭlaba-nni neswala. Fehmeɣ-d aseqsi-m a weltma, tanemmirt tameqqrant. Rǧu anda neɣ wayeḍ. Aru-d wis sin. Daɣen, ad bɣiɣ ad kem-id-sseqsiɣ daɣen ɣef tẓallit. Ɣef tẓallit, ṣafi, d amuḍin, mi fat akka ṣafi ad tẓalleɣ, ma tedɛuɣ, ur kulli ma yella, ṣafi, ad awḍeɣ. Ncallah, ncallah, a yemma. Ncallah ad awḍeɣ. Tanemmirt tameqqrant. Taɣina si ccix ay d-isteqsi akka, ay d-gar, isteqsi akka, ǧam dawet ma yagi. Alo. Anɛam a weltma. Maɛlic a ccix, dɛu-yi ciṭuḥ ass-agi di lǧameɛ, leɛnaya-k, nekkini d tagujilt. Ncallah. La tqelliqeɣ xilla, yernu sɛiɣ azhawc, ttasen-d ɣur-i mi ttuɣalen ara, kulli. Ncallah, ad d-ifk Rebbi lmektub, ncallah. Ncallah. Ncallah, ad d-ifk Rebbi lxir, ncallah. Ncallah, بارك الله فيكم, Rebbi iɛawen-ken. Tanemmirt a weltma, tanemmirt. Ad neɛreḍ ad nerr ɣef iseqsiyen i d-neṭṭef, aytmaten-nneɣ, weltmaten-nneɣ i d-yessiwlen deg uḥric-agi amenzu. Gma-tneɣ Ccix Suhila d-yessiwlen, tenna-k tetteddu deg yiwen n uqcic, simi tella di lycée. Tenna-k tura tesɛa 31 sna di leɛmer-is, meqqret, d'après ayen i fehmeɣ a Ccix, yettaf-as tisebbiwin, tenna-k ma ad kemmleɣ yid-s, ad t-rǧuɣ, neɣ amek ad xedmeɣ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah, lǧumuɛa lmubaraka, ncallah ad d-yawi lxir i tmurt-nneɣ, i yinselmen merra anda ma llan. Ncallah ad ibarek Rebbi deg wussan-agi-nneɣ, ncallah di dderya, di twaculin irkelli, ncallah wid-agi d-ittḥessisen di tedwilt-agi, u ad neckeṛ wigad ibedden fell-as. Tamezwarut, aseqsi n Suhila n Mɛatqa. Aseqsi-ines, yeɛni, yeɛna-d, icudd-d ar, yeɛni, lxuṭuba, yeɛni, win yexḍeb-itt-id seg wasmi tella, rubbama, di lycée ɣran akken, tura tettwali balak d winna i ilaqen wakken ad texdem yid-s axxam. Wagi d ayen, yeɛni leḥlal, twalit d nnṣib-is n leḥlal. Tura, tewweḍ 30 iseggasen di leɛmer-is, ttasen-d, yeɛni, inexḍaben i wakken ad tt-xeḍben. Netta tura tettarra-ten ɛla ḥsab amek i nefhem akka, tettraǧu wagi i wakken d-ikemmel, netta rubbama ur d-yusi ara, ur d-yuẓ ara. Tura, nekkni d awelleh dagi. Xaṭer tamsalt am tagi, d tamsalt kul yiwen ad iwali ayen yeffɣen fell-as, ayen, yeɛni, umi neqqar lmaṣlaḥa, ayen i t-isuɛden. Ur nezmir ara ad s-nini arǧu wagi, abadan. Ilaq tamsalt-agi ad nẓer ɣef ayɣer, matalan, ur d-ikemmel ara wagi, hal tara yella wugur, balak netta yesɛa anda iruḥ anda nniḍen, balak ur nezmir ara ad nefk akkagi syagi ad terǧu. Ilaq nettat ay iwalin ayen i tt-isuɛden, ayen yeffɣen fell-as, xaṭer zzwaǧ yettili, ma tili teqcict mecṭuḥet, timɣur akkagi, ad ttneqqasen inexḍaben, wagi d ayen, yeɛni, yellan. F annect-agi ad tesruḥu lmeṣlaḥa, lmenfaɛa n zzwaǧ-agi. Zzwaǧ ilaq yiwen ma ad d-yas lmektub-ines, ur ilaq ara ad yernu ad yeṭṭef, ad icudd, wagi di ccṛeɛ n Ṛebbi, ad icudd deg yiwen, xaṭer wagi d lmektub n Ṛebbi subḥanu. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, acu d-yenna deg wannect-agi? إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Ma yella yusa-d lɛebd, thedreḍ yid-s, twalaḍ yesɛa laxlaq, yesɛa ddin, yesɛa akka, tessneḍ cwiya, tessneḍ, mačči obligé tessneḍ annect-agi, wagi aṭas, yeqqim aṭas, ilaq ad d-itqeddem. Imma ad d-itqeddem i wakken ad tkemmel, imma ma yella yusa-d yiwen yesɛa akk ccuruṭ, nekk ttwaliɣ ur ttraǧuɣ ara yiwen nniḍen, arama kan ma yella win ad d-yasen, wis sin-agi, amezwaru-nni yenna-yas, aql-ad d-aseɣ, yefka-yas lweɛd, yefka-yas kada, dinna lɛulama qqaren-d, ccɣel yeɛtadda cwiya. Voilà, hada huwa. Ad d-itqeddem, ma ur d-tqeddim ara, win i d-yusan mbeɛd, Allahumma barik, ur tettɣim ara akkagi teqcict, arama tuɣal di nndama, taweḍ rubbama un certain âge, tuɣal teqqar ya layta, tuɣal di ttأssuf-nni, tettḥasaf ɣef ayɣer ur teqbil ara yiwen d-yusan s tfamilt kada. Wagi d awelleh-nneɣ nekkni. Akka d mliḥ ad twali amek ad textir. Aseqsi wis sin a ccix, gma-tneɣ Muḥend i d-yefkan tlata iseqsiyen, ma fehmeɣ aseqsi amenzu a ccix, nna-k ad d-awi s tilisa n wallaɣ, akka. Aseqsi-agi. Nekkini, yeɛni, fehmeɣ-t d tilisa, nekkini fehmeɣ-t win yettawin, rubbama ya'xud tilisa, tilisa fehmeɣ-t nekkini d ccibr, yeɛni, akal neɣ tilisa, yeɛni, akka fehmeɣ, ma yella mačči akkagi, ad d-nernu ad d-iɛawed ɣef useqsi-agi. Les frontières, neɣ Voilà, c'est-à-dire tilisa n yiwen, yeɛni yiwen yesɛa akal, tẓaẓeḍ, tẓaẓeḍ, ad tt-yaker ciṭuḥ. Ad tt-yaker ciṭuḥ, kada. Wagi, neẓra nekkni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, di yiwen n lḥadit, yeqqar-d win yawin tardast, cibran min l-ard, yuker-it i lǧar-is, ur yesɛi ara, yeɛni lbayina lǧar-ines, wagi yeẓra anda i yuɣal akal-is, yewwi-yas, yeɛni cwiya, ma yella d tardast, yeɛni kra isantimen kan, ini-k طوقه الله يوم القيامة به. Ṛebbi sebḥanu, yeɛni ma d-iniɣ, ad t-iḍewwer s-yes, ad t-icudd, ad t-iɛdeb, d leɛtab, yeɛni, ar imusnawen d leɛtab ameqqran, ad t-iɛaqeb s-yes, axaṭer yewwi lḥaram. U lḥaram-agi yewwi d lḥaram ameqqran, ar lɛulama, هو كبيرة من الكبائر, mačči d lḥaǧa amecṭuḥ, surtout lqaɛa. U aṭas n laḥadit i yellan akka, ula tiqsiḍin yeḍran akkagi, am yiwwas yiwet taǧaret n yiwen uṣaḥabi, aṣaḥabi-agi yella mujab ddeɛwa, yedɛa-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d aṣaḥabi, d ṣṣaleḥ, yesɛa yeɛni liman, yesɛa, yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, keččini ma tedɛiḍ, ad k-d-yestajeb Ṛebbi. Yesɛa yiwet tǧaret akkenni, tewwi-yas cwiya si lqaɛa, si lqaɛa-ines. Yenna-yas, atan ma yella wagi d lḥeqq-im, yak akka, atan tewwiḍ. Ma yella mačči d lḥeqq-im, ncallah Ṛebbi ad kem-ineɣ deg umkan-agi. Ibba yenna-yak temmut deg umkan-nni anda tesɛa lbir, tekrez, texdem-d akka lbir. Ibba deg yiḍ teɣli ar daxel, temmut daxel. Xaṭer tewwi ayen mačči ines. U Ṛebbi sebḥanu yestajeb-d ddeɛwa n wagi, xaṭer yettwaḍlem, yewwi ayen mačči d ayla-s. Di temsal am tigad-agi, ilaq ad yexdem mliḥ, ad yerr mliḥ aḍar, axaṭer acḥal ad tawiḍ ma truḥeḍ si ddunit-agi, ad tawiḍ ala kra isantimen. Lqaɛa-agi akk ad takreḍ, ur tt-tettawiḍ ara yid-k. Ad tawiḍ ala lefɛayel-inek, ad tawiḍ lxedmat-inek, ad tawiḍ taẓallit, ṣṣadaqa. Remḍan i tuẓameḍ, d ayen yelhan ad tawiḍ, mačči d akal ad tawiḍ. Qqaren-ak akal d netta i k-iččen, mačči d keččini ad t-iččen. Kiki qqaren Leqbayel zik, qqaren-ak d akal netta i k-iččen, mačči keččini ad t-iččen. F annect-agi yiwen ad yerr aḍar deg wannect-agi. Leḥram ma yella tewwiḍ ayen mačči d ayla-k, leḥram ma yella tezzuzeḍ tilisa, d lkabira, d lɛadab, d lɛiqab yawm lqiyama. Au contraire, ilaq ad tettaǧǧaḍ, amek i qqaren akkagi, win yeǧǧan yenǧa. Deg wannect-agi ilaq ad teǧǧeḍ cwiya si lḥeqq-ik, maɛlic ma yella d lǧar, ma yella d, yeɛni, gar twaculin akka, i wakken ad d-tafeḍ, yeɛni, ad teqqim tagmat, ad teqqim ṛṛaḥim, ad teqqim ṣṣila, ad qqimen aṭas n, yeɛni, tigejda n ddin-nneɣ, n tnaṣlit, ad qqiment. Aseqsi wis sin i d-yefka ccix, nni ɣef ṛṛecwa. Ṛṛecwa ilaq ad nefhem acu-tt ṛṛecwa. Taɣeḍ yiwen s udrim. D tajɛalt. Tajɛalt-agi ad taɣeḍ yiwen, ad tekkseḍ yiwen lḥeqq-is s idrimen, ad truḥeḍ ad d-tawiḍ ayen mačči d ayla-k s idrimen, ad truḥeḍ ad tawiḍ amkan mačči d amkan-ik s idrimen, s tɣawsiwin, yeɛni d tajɛalt, tagi meqqar tajɛalt, bac ad nefhem. Ad tawiḍ ayen mačči d ayla-k. Mačči d ayla-k s tejɛalt. Wagi ḥram min lkabair, d taberkant nniḍen, tberkanin, anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: "لعن الله الراشي والمرتشي والساعي بينهما." Yeɛni, win yettawin gar-asen. Win yettawin gar-asen, i wakken ad, nɛam, ad yekcem wa, neɣ ad yerr wa, neɣ ad yekkes wa, neɣ kada. Wagi irkelli Ṛebbi ilɛen-it, axaṭer d ḍḍulm, wagi d ḍḍulm, win iḍelmen yiwen, yekkes-as lḥeqq-is, azekka d ṭṭlam, الظلم ظلمات يوم القيامة. D lḥaǧa, yeɛni, ay yilin di times, azekka ad k-icekcem Ṛebbi, anda ur tettwaliḍ ara ula d afus-ik. لو أخرج يده لم يكد يراها، ومن لم يجعل له الله نور، فما له من نور. Ki d-iqqar Ṛebbi di surat Nnur. Yeɛni, qqaren-d belli win ur yesɛi ara Ṛebbi tafat, ur yesɛi ara tafat. U ma yella yiwen yeḍlem, Ṛebbi ad s-ikkes tafat, i wakken ad t-yerr di ṭṭlam, yawm lqiyama, fagi d-iqqar: "الظلم ظلمات يوم القيامة." Idan, ṛṛecwa, ilaq yiwen ur tt-ixeddem ara, ilaq ad yebɛed s-yes, ilaq ad yawi kan lḥeqq-is, azref-is kan, ad yečč kan lḥalal. Win i tt-iketben. Aseqsi wis tlata, ccix, yenna-k-d win ideɛɛun cceṛ akka. Yenna-d win yettdawin. Yeɛni yettdawin, ama d-tiniḍ yiwen ixdem-ak cceṛ, kečč ad s-txedmeḍ cceṛ i wakken ad terreḍ cceṛ-nni-ines. Ama d-tiniḍ ad tesxedmeḍ ayen iḥeṛṛem Ṛebbi sebḥanu, i wakken ad tawḍeḍ ar lebɣi-k. Ama d ddwa, ama yiwen iḍlem-ik, ama akka, yeɛni, yenna-d adawi s cceṛ, neɣ nekk kif fehmeɣ, balak s ssiḥr, balak s, yeɛni, s cceɛwada. Nekkni tura tella une règle deg wannect-agi. La règle-agi, acu s-ihwan yebɣa ad d-iseqsi fell-as, la règle, lqaɛida, tkeččem deg yiwen n lsas belli ma tili tebɣiḍ ad tawḍeḍ ar yiwen n lebɣi-k yelhan. Qqaren-ak, ilaq ad tili abrid ay yessawaḍen ar wannect-nni d leḥlal. Ur tessexdameḍ ara abrid n leḥram. Ilaq ad tesxedmeḍ abrid n leḥlal i wakken ad tawḍeḍ ar yiwet tɣawsa n leḥlal. Qqaren-ak, الغاية لا تبرر الوسيلة di ddin ar ɣur-neɣ. الغاية لا تبرر الوسيلة. Amek tella lɣaya-inek, iswi-inek, le but-inek, yella noble, c'est une, yeɛni, amek i qqaren, lḥaǧa yelhan, ilaq ad yili abrid-nni yessawaḍen ar tɣawsa-nni d lḥalal. Ɣef wacagi imusnawen qqaren-d, كل طريق يؤدي إلى الحرام فهو حرام. Yal abrid yettawin ar lḥaǧa rubbama ḥram, ḥram. Abrid-nni lfat ad t-id-tawiḍ, Leḥram, même ur tebbiḍ ara ar tɣawsa-nni. F annect-agi, ur yeǧuz ara i wakken yiwen ad yessexdem ccer, i wakken ad yessexdem ccɛwada, i wakken ad yessexdem ssḥur, i wakken ad yessexdem, ula ma yella, i wakken ad yerr ccer ɣef yiman-is. Ur yeǧuz ara. Usan-d ar Nnbi ucbiḥ, seqsan-t-id ɣef kra n tɣawsiwin i yellan ḥram, est-ce que ad dawin s-isen kada, yenna-yasen: ما جعل الله الدواء فيما حرمه. Ṛebbi leɛmer yerra ayen, yeɛni, d ddwa deg wayen i iḥerrem. Xaṭer ma yella iḥerrem, ula ma yewwi-yak-d cwiya n ddwa, ad k-d-yawi lmaḍerra tameqqrant. Ɣef annect-agi, tagi c'est une règle. Ula asmi yebɣa Ṛebbi ad iḥerrem ccrab, ur d-yenni ara ulac ukli deg-s, wala manfaɛa. Yenna-d: يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما منافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. Yefka-d munqar lmizan. Lmizan. Wagi s lmizan ilaq ad iwali yiwen. Merra, merra, lɛebd ad iwali s uqerruy-is akkagi, lameɛna tacerɛit ad twali mliḥ snat tɣawsiwin, ad tent-tewzen, ad twali, mbeɛd ma tella lmaḍerra teɣleb lmeṣlaḥa, lmenfaɛa, ad tt-iḥerrem ccreɛ. Ma tella lmeṣlaḥa meqqret mliḥ, lmenfaɛa, ula ma tella cwiya n lmaḍerra, cwiya yis, ad tt-iḥellel. Am uberru, asmi t-id-iḥellel Ṛebbi, yeẓra yella deg cwiya n lmaḍerra. Walakin ma yella tewweḍ lmenfaɛa meqqret mliḥ, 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 Ṛebbi iǧewwez-it i wakken ad iḍru. Aseqsi nniḍen a ccix ad neṭṭef, weltma-tneɣ, tenna-yak, Remḍan ilindi ur tečča ara a ccix, tečča kra n wussan, tella s tadist, tenna-yak, Remḍan i iɛeddan, tkemmel tečča-t xaṭer tella tessuṭuḍ llufan-is. Tenna-yak, rriɣ-t mi iɛedda Remḍan, terra kra n wussan, tenna-k mani d ayen i ilaqen kan ad xedmeɣ, neɣ ilaq ad tkemmel ad tṣeddeq? Tagi d tamsalt nehḍer-d fell-as di ddurt i iɛeddan, nenna-d belli tameṭṭut ma yella iɛedda useggas ur terra ara Remḍan, s ssebba-ines tessuṭṭuḍ, ilaq ad tefdu, ad tefdu, ad ternu ad tefdu. Ur tt-teɣram ara kan, ad teɣrem-it, ad ternu ad tefdu. Netta tefda, teɣrem-it, akka, wagi ur tefda ara. Idan, ilaq ad tessufeɣ lfidya. Acḥal ad tessufeɣ lfidya? Yeɛni, yiwen umeɣbun, yal ass yeɛni i teɣrem. Ma yella xemsa, ad tessečč xemsa imeɣban. Ma terra a ccix, ayɣer ad tefdu? Axaṭer ar imusnawen qqaren-d belli tella ssuṭuḍ, tella ssuṭuḍ retard-nni, bien sûr. Ur terra ara uqbel, yeɛni, di lweqt-is. Di lweqt-is. Iɛedda, ad nawal aseggas fell-as. Yeɛni, nenna-d win ad t-yerren deg useggas-nni, wagi ulac fell-as. Ad teɣremeḍ kan. Lameɛna ma yella, yeɛni, iɛedda, u ssebba-ines, anwa i ssebba-ines? Ma ssebba-ines d ṣṣeḥḥa-inek, wagi ur tfedduḍ ara fell-as i d-nenna. Mi ma yella ssebba-ines d llufan, yeɛni lmeṣlaḥa tis snat, mačči lmeṣlaḥa-inek keččini. Dagi ad tefduḍ ar Limam Malik. Imam Malik yeqqar-d ad tefduḍ. Ad ternuḍ, ad tessufɣeḍ idrimen fell-as, donc ad twali acḥal, chaque jour tezmer 5000, 6000, 7000, d ayen akka ḥaǧa, yeɛni simple. Simple, yeɛni ad ternu ma xemsa, ma sebɛa ayyam, ma. Tefka-d aseqsi wis sin a ccix, tenna-k les intérêts bancaires, tenna-k ma yeǧuz ad sen-tefk imawlan-is, xas akken imawlan-is ur ḥṣin ara belli les intérêts bancaires a ccix, ur zdiɣen ara yid-s, ur llin ara yid-s, mačči. Nekk ad d-nini les intérêts ad ten-tefk anda nniḍen xir. Tamezwarut, xas d lwaldin, xaṭer d lwaldin, ad sen-tefk afḍal s idrimen-is, ad sen-tefk zzakat, akkagi, ad sen-tefk ayen yeɛni yellan d lḥalal, ma ayen yellan d lḥaram, am les intérêts-agi, lɛulama imusnawen toujours neqqar-d belli ad ruḥen d'abord ar les intérêts généraux, yeɛni les intérêts généraux, yeɛni lmaṣaliḥ lɛamma, am d iberdan, am taddart tebɣa ad texdem taɣawsa akka, ama d lbir, ama d ɛawden ixxamen, i kra akkagi, lumuṛ akkagi yellan i d-yettwaɛen ar lmaṣaliḥ lɛamma, surtout wagi d lwaldin, en plus ur sen-teqqar ara, yaxi ad tefk anda nniḍen, mačči lwaldin. Lwaldin, yeɛni, ad sen-tefkeḍ ayen yellan d idrimen-ik, ayen yellan, yeɛni, d lḥalal, ayen i teččeḍ keččini, i wakken wagi mačči ad taweḍ. I wakken ad taweḍ, en plus mačči, atan wagi lfawaid, akken ad taweḍ, neɣ ad taweḍ ara, wagi xaṭer nni d tizdiga, tizdigeḍ idrimen-ik, tessufɣeḍ, tekkseḍ. Ur ttawḍen ara. Mačči d ṣṣadaqa. Mačči d ṣṣadaqa, abadan, mačči d ṣṣadaqa. F annect-agi lwaldin ad sen-tefkeḍ ayen yellan d lḥalal. Aseqsi nniḍen a ccix, gma-tneɣ Mḥend yebɣa ad iḥṣu acu d-yenna ddin di temsalt-agi, neɣ aɣbel-agi yesɛan, yenna-yak di taddart bnan lǧameɛ, d taddart i t-yebnan. Mbeɛd sin akin bɣan ad bnun axxam i ccix, i ccix n lǧameɛ. Kul yiwen acu d-yefk, netta ssutren-as ad yefk akal, i wakken ad bnun sufella-is axxam-agi n ccix. Nniɣ-ak a ccix, nekkni ḍelbeɣ-asen, ilaq taddart ad teɛlem, d Rumi kul ad yeɛlem. Tamezwarut, ad d-neckeṛ aṭas Muḥend, axaṭer d win yebɣan ad yexdem ayen, yeɛni, llan xeddmen ṣṣuḥaba. Ttaken kra n wakal i d-ittuɣalen ar lmenfaɛa n taddart, lmenfaɛa inselmen, lmenfaɛa, yeɛni, n ddin, ama d, ulḥemdulillah, akka i bnan akk leǧwameɛ di tuddar-agi n Leqbayel ukli, c'est grâce ar lɛibad iɛerḍiyen i d-ittaken aṭas i nessen akka, ttaken-d akal, kul yiwen acu d-ittak, i wakken ad bedden ɣef ayen i walan belli yettawi-d lmenfaɛa i taddart. Muḥend-agi yesɛa nniya, annect-nni tukan yexdem ṣṣadaqa lǧariya, ad yeqqim fell-as, yeɛni, ad ileḥḥu, ad tleḥḥu lḥasana, ula ma ad yemmet, netta lḥasana ad taweḍ s aẓekka-ines, ncallah. F annect-agi, ncallah, ur yessexṣar ara nniya-ines. Ama ugur-agi i d-yenna belli ad yefk cwiya n wakal i wakken ad bnun axxam i ccix, lameɛna ilaq ad tẓer akk taddart, mačči kan wigad ibedden ɣef lǧameɛ, mu neqqar lluǧna ddiniya, akkagi ilaq ad yexdem. Ilaq taddart ad tẓer wagi d ayla, yeɛni n lǧameɛ, i wakken ula d nutni ad ẓren wagi yuɣal i ayla, d ayla n lǧameɛ, i wakken ma d-awin ccix, yesɛa anda yili ccix-agi. Xas iruḥ ccix-nni ad yuɣal wayeḍ. Xas iruḥ ccix-nni ad yuɣal wayeḍ. Ẓran akk akkagi taddart. Wagi, ulac dinna fi yiwen ad yeffer annect-agi. Ur teffer ara annect-agi. Au contraire, ilaq ad icawer ayen i iwala netta d awal lɛali, ad iqenneɛ wigad-agi ibedden ɣef lǧameɛ, belli akken kuni daymen akkagi azekka ttilin iɣeblan. Et en plus, akkagi tleḥḥu di tmura n Leqbayel. Ur tezmireḍ ara ad dissocier, ad d-tekkseḍ, amek i uɣalen kra bɣan ad d-rren lǧameɛ weḥd-s, neɣ lǧameɛ bnan-t ama d limam, ama ttawin-t-id i wakken ad yili l'intérêt n taddart, i wakken ad yefru uguren ay yilin, i wakken ad yili d lmerǧeɛ, c'est une référence, c'est ça. Amek i txedmeḍ ḥaǧa ur ẓerren ara taddart? Ilaq ad tẓer taddart. Ilaq taddart ad d-tefk afud, ad d-tefk, yeɛni, i wakken ad mlilen irkelli, u timlilit daymen i d-ittawin lxir akk, yeɛni ameqqraḥan. Idan d wigad-nni ilaqen ad d-uɣalen, ad d-inin ilaq taddart ad tẓer annect-agi. Gma-tneɣ Rabaḥ a ccix, yenna-ak yesɛa arraw-is 15 n sna-agi, ur t-ẓuren ara, ur ruḥen ara ɣur-s a ccix. Nekkini d win yettwalin ara, yenna-ak dɛiɣ-asen, ḥermeɣ-ten, ur ttwalin ara udem-iw asma ad yemmet. Rabaḥ yesteqsa-d déjà, iɛedda yiwet ddurt akkenni si Leqṣer, yeɛni iban belli yennuɣ aṭas, yeɛni yeḥzen aṭas s temsalt-agi n warraw-is i t-yeǧǧan. Netta ur yettwali ara, yeɛni yesɛa, Allah ibarek, n dderya, u d iseggasen aṭas i qqimen ur d-usan ara t-walin, 15 iseggasen, d leḥram annect-ilat. Axaṭer wagi d agzam n ṛṛaḥim. Win igezmen ṛṛaḥim-agi, nenna-d Ṛebbi ad t-igzem. Ulac ṛṛaḥim iɣelben lwaldin. Xaṭer uqbel ad d-tebduḍ s weltma-k, neɣ s gma-k, neɣ s ɛemmi-k, neɣ s xalti-k, ad d-tebduḍ s lwaldin. Ṛṛaḥim s wacu tebda? Tebda s lwaldin. Nutni i d-iwwin wigad i k-ittilin. Ɣef annect-agi d amnuk imeqqraḥanen, ṛṛaḥim akk tameqqraḥant d lwaldin. Wigad-agi ixedmen, d'abord nekkni ad d-nenṣeḥ wigad-agi, ilaq ad tuben Ṛebbi sebḥanu, ilaq ad steɣfren, ilaq ad d-uɣalen, ilaq ad ḍelben ssmaḥ s baba-tsen-agi uqbel baba-tsen ad yaweḍ ar ufus n Ṛebbi sebḥanu, axaṭer mbeɛd c'est trop tard. Mbeɛd ad tuɣaleḍ yeɛni di nndama. Ɣef annect-agi, nekkni acu s-nini wagi, netta yebɣa ad iḥrem, ur t-ttwalin ara. Wagi, nekkni nenna-t-id aṭas iberdan, ça fait partie n lumuṛ ur yettqbal ara ddin. Xaṭer nekkni yiwen ma yeɣleḍ, ur nezmir ad s-nini ula d keččini rnu ɣleḍ. Keččini aql-ik tṣebreḍ, Ṛebbi sebḥanu ad k-iǧazi ɣef ṣṣber-agi. Lfat yeɛni ur ttasen ara ar ɣur-k, lfat ǧǧan-k, Ṛebbi sebḥanu netta i k-d-iɛewwḍen lajer ameqqraḥan. Ddunit-agi, on est des passagers, amek i s-yenna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, kun kɛabir sabil, ili-k am umsebrid di ddunit-agi, xaṭer ur tettɣimiḍ ara deg-s. Ini-s ili-k am umsebrid, neɣ amek i s-yenna uṣaḥabi-nni, kaman istaḍalla taḥta ccajara, yeqqim ddaw n ccejra, mbeɛd yekker-d, yekfa ddunit, ikemmel abrid, abrid-is d laxert. Ɣef annect-agi, netta nekkni ur t-nettweṣṣa ara ad d-yini akka, ad t-nḥeṛṛem, ula ma yella mmuteɣ. Tagi akkagi ixeddmen kra s zzɛaf-agi, s lumuṛ-agi d-ittawin annect-agi, xaṭer wigad i iɣelḍen, s lḥaqiqa mačči netta i iɣelḍen, lakin wagi d leɣlaḍ nniḍen tani, tḥermeḍ, yeɛni, dderya-inek ur ttasen ara ar ɣur-k ma temmteḍ, ur k-ttwalin ara, tura ad d-ihdu Ṛebbi, ncallah, dderya-agi. U ad d-uɣalen ar ubabat-agi, s lxuṣuṣ atan Ṛebbi ibeddalat, yeɛni, amek i d-yusa di lḥadit, yewwi-as allen. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k, ma yella Ṛebbi yewwi-as yiwen حبيبته أو حبيبتيه, yeɛni tigad akk i iqerben ar ɣur-s allen-is, ini-as عوضه بالجنة, Ṛebbi as-ifk lǧennet i yiwen am way. Yuɣal yettwali s nnur n Ṛebbi subḥanahu, s wul-is i yettwali, yiwen yettwali ara s wallen, yettwali s wacu yettwali, yettwali s wul-is, s nnur i yellan, s tafat yellan deg wul-is. Wagi, ncallah, Ṛebbi yesɛa laǧer aṭas, Ṛebbi subḥanahu. Aseqsi n weltma-tneɣ Ǧaziya, ccix, tenna-k qqareɣ taktabt n Lqur'an, lmeṣḥef, tenna-k ma sliɣ i ccix ma yettedden ḥebseɣ, tenna-k ma yeǧǧuz aḥbas-agi ḥebseɣ neɣ xaṭi. Tamezwarut, yeɛni, tagi d ssunna, tagi d ssunna. Ttkemmileɣ, ttɛawadeɣ d acu i d-yeqqar. Beṣṣeḥ, tagi d ssunna, mačči d tamsalt yeǧǧuz neɣ ur yeǧǧuz ara, d tamsalt n ssunna, ma tesleḍ i ladan, min ssunna, ad d-tɛawdeḍ acu d-iqqar lmu'eddin, ma yenna-d الله أكبر, d-tiniḍ الله أكبر, ma yenna-d أشهد أن لا إله إلا الله, d-tiniḍ أشهد أن لا إله إلا الله, ma d-yini حي على الصلاة, d-tiniḍ لا حول ولا قوة إلا بالله. Yeɛni ad d-tettɛawadeḍ, tagi d ssunna, ur tt-ixdim ara yiwen ur yesɛi ara ddnub. Ma yella ixdem-itt, yeɛni yeḥbes, la yeqqar awal n Ṛebbi subḥanahu, yeḥbes, maɛlic, kagi ilaq ad txedmeḍ, ad tḥebseḍ, ad tkemmleḍ akked lmu'eddin, mi yekfa, ad d-tawiḍ ddeɛwa lmeɛrufa, d-newwi aṭas iberdan, mbeɛd ad d-tuɣaleḍ ad tkemmleḍ awal n Ṛebbi subḥanahu, aṭas i d-iqqaren yelha ad d-tuɣaleḍ ad d-tiniḍ بسم الله الرحمن الرحيم, uqbel ad tebduḍ, u ad tkemmleḍ. Ayen i txeddem weltma-tneɣ, iṣeḥḥa, yeɛni. Aseqsi wis sin i d-tefka dima weltma-tneɣ Ǧaziya, ccix, tenna-yak f ṣṣadaqa, tenna-yak imeɣban ur ttafeɣ ara anda di taddart-is ahat neɣ anda tettili. Tenna-yak xuṣṣen, tenna-yak ttakeɣ ṣṣadaqa-agi, yiwet tdukla i iqeddcen akka, i yettemɛawanen imuḍan-agi i ihelken sskeṛ. Tenna-yak ma yeǧǧuz neɣ xaṭi? Yeǧǧuz, madam, yeɛni, medden tna, yeɛni, l'association-agi meɛruf aṭas i ixuṣṣen ddwa, ddwa yeɣlay, maca daɣen tis ddwa irkelli, maɛlic, yeǧǧuz. Aseqsi nniḍen i d-tefka, tenna-k tesɛa weltma-s, tenna-k mi d-terba, tenna-k leḥwaǧeb-is, tenna-k neṭwen. Tenna-k neṭwen, mbeɛd tdisina-ten a ccix, tenna-k ma yeǧǧuz neɣ xaṭi. Ih, dagi yeǧǧuz, axaṭer tettwala belli amek i qqaren dagi tura, la gêne, yeɛni, les gênés, le fait, yeɛni, neṭwen leḥwaǧeb-agi, texdem akkagi cwiya, wakken d-tban ccɣel tesɛa leḥwaǧeb, maɛlic wagi. Xaṭer wagi, amek i qqaren lɛulama, mačči تغيير خلق الله, ur ikeččem ara di nnamiṣa u nnawamiṣ-nni akk i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mačči d yiwen, d lḥaǧa yejjinat mliḥ, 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 ḥaǧa k-ijjinin mliḥ, aṭas iberdan i d-nenna, taqcict, lḥaǧa tt-ijjinin vraiment deg wudem-is, tesqeɛd-it akka neɣ terna-t, ulac walu fell-as wannect-agi. Seqsi aneggaru i d-tefka weltma-tneɣ dima Ǧaziya, tenna-yak ma tekcem la douche a ccix, tettdekkir akka, tettɛawad ttesbiḥ, acu d-yenna ccreɛ di temsalt? Tura, imukan anda tella nnajasa, d'abord ilaq ad nferreq di amkan umi neqqar nekni beyt rraḥa, ha, beyt rraḥa, neɣ amkan anda yiwen ad iruḥ ad ixdem aman n tasa, winna, dinna iḥrem. Ilaq ara ad d-tdekreḍ Rebbi subḥanahu deg umkan-nni, axaṭer amkan-nni yella deg-s ayen ineǧsen, yella ayen yumsen. Ama imukan nniḍen irkelli, acu d-iqqimen? Iqqim-d la douche, anda yiwen ad icucef kan, dagi mekruh a lɛulama, mačči ḥram, ama anda i d-nenna yella nnajasa, walakin mekruh, ɣef ayɣer? Xaṭer yiwen ad ikkes lqecc-is, ila ɣer dalika, yezmer ad d-yini kan ma yebdu, ad d-ikkes, ad d-yini dduɛa, ma yekfa ad d-yini dduɛa-ines, ama ad yettṣebbiḥ, ad yettdekker, mačči d amkan i wakken ad d-idekker Rebbi deg umkan-nni. Sin iseqsiyen i d-tefka weltma-tneɣ Linda Ccix, ur ḥṣiɣ ara ma tfehmeḍ amek ilaq lḥal, ssarameɣ kečč teṭṭfeḍ-d aseqsi, tenna-yak tamɣart-is, amɣar-is yewweḍ, leɛfu Rebbi, qbel ad yemmet, iruḥ ad s-yebru, ad s-iɛawed, ad s-yefk idrimen. Yewweḍ leɛfu Rebbi, tura tettaɣ, texdem lekwaɣeḍ, tettaɣ ɣef umɣar-agi idrimen, acu d-yenna ccreɛ di temsalt? Sagi, awal sa, yeɛni, xas ur tt-nefhim ara, lameɛna tettwafeṣṣel s lqanun. Ɣef ayɣer? Axaṭer ma yella argaz, nehder-d fell-as di ddurt i iɛeddan, argaz ma yella yebra-yas i tmeṭṭut-is, tuɣal mačči d tameṭṭut-is, ur yeǧǧuz ara tameṭṭut-agi, ad texdem lekwaɣeḍ, ad tawi idrimen n urgaz-is. Axaṭer yebra-yas. Ahat yebra-yas kan s wawal. S lkaɣeḍ kada. Ɣef wannect-agi d-nenna ma yella. Ma yella d-nenna, nenna-d ma yella. Ma yella ur s-yebra ara, neɣ yebra-yas yiwen ubrid, mbeɛd yemmut, meɛna-ines mazal di lɛidda, meɛna-ines mazal tesɛa lḥeqq fell-as. Mbeɛd texdem lekwaɣeḍ irkelli, wagi iǧuz d idrimen-is u lḥalal, ɣef ayɣer? Axaṭer ṭṭalaq-agi qqaren-as ṭṭalaq rǧaɛi. Ṭṭalaq rǧaɛi, yebra-yas yiwen ubrid kan, mazal-itt d tameṭṭut-is, mbeɛd yemmut, mazal-itt d tameṭṭut-is. Daya d wagi i yellan lferq gar rubbama lqanun akked ccariɛa. Ccariɛa yeqqar-d yettferriq gar tamsalt n lɛidda. Ma yella mazal-itt di lɛidda, tameṭṭut ad tewret ar urgaz-is, ma yella yemmut di la période-nni mu neqqar lɛidda. Ɣef ayɣer? Xaṭer ṭṭalaq rǧaɛi, mazal-itt d tameṭṭut-is. Mazal tameṭṭut-is. Ma yella yebra-yas tlata iberdan, ad nwali mbeɛd acḥal, amek, yeɛni, xaṭer llan sin ṛṛayat deg wannect-agi, yella ṛṛay i d-iqqaren belli ad ttwaferqen f tlata yegguren, llan wigad d-iqqaren la, la, ma yella yebra-yas tlata iberdan, tuɣal mačči d tameṭṭut-is. Wagi, ɛla ḥsab sin ṛṛayat-agi, ad neftu, u lqanun, ad nwali mbeɛd acu d-yenna lqanun. Donc, dagi, c'est une question, ad nwali lekwaɣeḍ-agi, ad nwali amek i s-yebra, ad nwali. Ur nezmir ara ad nefṣel deg-s tamsalt-agi, tamezwarut. Aseqsi wis sin i d-tefka ccix ɣef tẓallit, hat waqila ma tezmer ad tẓall s ibeddi, s tɣimit akka, akked tnakdawin. Tenna-d tamezwarut, ma fehmeɣ nekkini, tehder-d ɣef dduɛa, est-ce que yustajab dduɛa-ines? Yeɛni, ma tedɛu dduɛa, tẓallit, ma tekfuḍ, neɣ pendant taẓallit, ma yiwen yella, ddeɛwat, Rebbi yenna-d: "ادعوني أستجب لكم". Yeɛni, dduɛa, yiwen, qqaren-d lɛulama, الدعاء هو العبادة، d lɛibada, lɛibada tameqqrant, ddeɛwa. Ddeɛwa d lɛibada. Amzun yiwen yettẓalla. Donc, tzemreḍ ad tedɛuḍ di tẓallit, amek i d-yenna Rasul صلى الله عليه وسلم: "أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثروا فيه الدعاء". Ddeɛwa kulli yelhan, ilaq ma yili yiwen ay yettẓalla u yerra aqerru-s di lqaɛa, iseǧǧed i Rebbi sebḥanu, ddeɛwa tettaweḍ, Rebbi yettastajab-d, wagi d lmeɛna-ines, ṛṛeḥma n Rebbi tqerreb-d ar ɣur-s, f annect-agi ilaq ad ikter ddeɛwa, ma yili isuǧud. Dduɛa kadalika yelha, ma tekfu taẓallit ad irfed ifassen-is i Rebbi sebḥanu, u yusa-d di lḥadit belli k Rebbi yettsetḥi i lɛebd ay irefden ifassen-is ur s-d-yestajab ara. Yettsetḥi, xaṭer ad terfdeḍ ifassen-ik, Rebbi yettsetḥi ur k-d-yettǧawab ara. Ad terfdeḍ ifassen-ik, ma tiliḍ weḥd-k, ad k-d-yestajab Rebbi. Ddeɛwa tani ma tiliḍ deg yiḍ neɣ ṣṣbeḥ tafejrit, mi teẓẓulleḍ ṣṣbeḥ, ad ternuḍ ad tedɛuḍ taẓallit ulaḥedd beɛd ṣalat lfejr, ad tektreḍ ddeɛwat, yeɛni Rebbi sebḥanu ad k-d-yestajab. U ncallah ad as-nedɛu i tinna, i weltma-s-nni i d-yenna, dɛu-yi-d ass-agi lǧumuɛa, ncallah ad as-nini Rebbi, ncallah ur kem-ittḥram ara s lmektub-im, ncallah lmektub-im iqerreb-d, ncallah ad t-id-yesqerreb Rebbi sebḥanu, ncallah Rebbi ad kem-id-yerzeq s zzewǧ ṣṣaleḥ, ncallah. Ncallah. Nruḥ neṭṭef asiwel n Samya. Samya, azul. Axir fell-awen. Axir a weltma. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Aseqsi a weltma. Nekkini sɛiɣ tlata n yisteqsiyen. Anɛam, amezwaru. Amezwaru, en fait, nesɛa idrimen akka, nettarra-ten de côté. Après, zik ur ẓriɣ ara belli ilaq ad tɛecreḍ ɣef yidrimen i tesɛiḍ de côté. Du coup, après, kkseɣ-d akk, c'est-à-dire kkseɣ-d ayen fichi akka gini. Après, tura deg useggas-nni ilindi, ttekkseɣ-ten-id, est-ce que yeǧǧuz ad ten-fkeɣ i yimawlan n wergaz-iw, axaṭer nekkni ten-yettɛeggicen. Umi ma tefkeḍ? I yimɣaren-iw, i yimawlan n wergaz-iw. Donc, bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que yeǧǧuz, ma daɣen sɛiɣ asteqsi-nni ɣef tẓallit. Est-ce que ma ttɛeddiɣ ad ẓẓalleɣ, tettuɣ aṭas i tẓallit-nni, ur sɛiɣ ara aṭas lxucuɛ. Acu tettuḍ, acu tettuḍ? À chaque fois, ma ɛeddiɣ akken ad xedmeɣ akken rrukuɛ, meḥsub ccɣel, tout le temps qqareɣ-as ttuɣ ur d-nniɣ ara اللهم ربنا, ma kan terkɛeḍ akka gini, ad d-iniɣ ربنا ولك الحمد. Toujours qqareɣ-as ur t-id-nniɣ ara, du coup, tikwal ttɛawadeɣ, tikwal, à chaque fois, ama xedmeɣ sujud ssahw-nni, uqbel akken ad taẓallit. Asteqsi aneggaru. C'est que nekkini sɛiɣ l'allergie. Allergie à le pollen et tout, donc à chaque fois sɛiɣ le nez qui bouché. En plus, bien sɛiɣ une sinusite. Ẓriɣ ara comment ça s'appelle, amek i tt-qqaren s teqbaylit. Maɛlic. الجيوب الأنفية, voilà. Donc, à chaque fois, mi ara ttẓallaɣ akka lqaɛa, sɛiɣ aṭas, qerḥ-iyi uqerruy-iw, donc xedmeɣ-d akk les scanners, xedmeɣ-d l'IRM, mais d acu, donc après, nniɣ-as i ṭṭbib belli deg wasmi kan akka i bdiɣ taẓallit-agi, parce que j'avais pas longtemps tt-bdiɣ. Après, yenna-yi-d, il faut éviter, la sinusite-agi ur tḥemmel ara akken lqaɛa. Donc, j'ai essayé de, la, aniqa yesɣimi, asmi sliɣ i yiwet tedwilt, dɣa ki radio-agi, thedreḍ-d, tennuḍ-d meḥsub izmer ad iẓer s ibeddi. Donc, du coup, rrukuɛ-inu d sujud-inu, xedmeɣ rrukuɛ, ssneɣ akka cṭaḥ aqerruy-iw, i wakken ad éviter ur yettqerriḥ ara uqerruy-iw. Après, diɣen stenǧiɣ, diɣen ma stenǧiɣ akken xedmeɣ am akka wanzaren-iw, xedmeɣ am akka listincaq-nni. Donc, xedmeɣ kan tayammum, parce que chaque fois mi ara xedmeɣ am wanzaren-iw, ttbuciyen wanzaren-iw, ḥaca après ttneffiseɣ deg uqemmuc-iw. Donc, bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que iǧuz akkagi, neɣ ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ, parce que tout le temps ur lliɣ ara akken, ur lliɣ ara bien deg uqerruy-iw, meḥsub ma ad xedmeɣ akka, qqareɣ taẓallit ur tewwiḍ ara, ahat akka. Ɛelmen annahu nniya-inu ttẓallaɣ normal, lḥemdullah, yada-yi-d Rebbi, voilà, ad yada Rebbi akk fell-ak d ɣac nniḍen. Tanemmirt a Samia, qqim dina s ttawil n ṛṛadyu, ad d-tesleḍ i tririt ɣef iseqsiyen. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, Wasila. Wasila, azul. Alo. Azul a Wasila. Axir fell-awen. Merḥba yes-m, aseqsi-m a weltma. Allah, labas akk i tellam? Lḥemdullah, kem-iɛuzz Rebbi. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-nni. Tin ɣur-m? Parce que smeḥseɣ ǧemɛa i iɛeddan. Anɛam. Ṛuc d tin i d-iseqsan les questions ɣef wergaz-ines, ɣef Remḍan. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ. Anɛam, aseqsi. Argaz-agi-inu yettamen ara akk isem-is Muḥemmed Rasulullah ɛalayhi wa sallam. Bɣiɣ ad k-iniɣ, deɛɛu-yas aman ad t-id-ihdu Rebbi. Ncallah. Jusqu'à akken ad yaweḍ Remḍan, iḥerm-iyi ad ẓalleɣ, iḥerm-iyi ad uẓumeɣ, ay qqar mi d ad tẓalleḍ kemmini, ay qqar nekk ad ttɛiceɣ weḥd-i. Ay qqar tura kemmini xtar Remḍan neɣ taẓallit, neɣ nekk ad ɛiceɣ weḥd-i. Tura efk-iyi-d la réponse, a ccix, efk-iyi-d la réponse, amer ad d-afeɣ iḥelli-w. Parce que tawaǧǧa ur zmireɣ ara ad tt-ǧǧeɣ, parce que sɛiɣ dderya. Fehmeɣ-kem. Ḥaǧa n winat ixeddem lwaǧib-ines, iqeṭṭu-d s axxam-is, yettmuqul arraw-is, ur yeǧǧi ara arraw-is, mais à part Remḍan-agi akked taẓallit-agi yugi-ten. Ma qqaren nekk ur ḥwaǧeɣ ara ad d-awiɣ s axxam-iw, ur ḥwaǧeɣ ara. Tura ini-d tura, ma d uẓameɣ Remḍan-agi, neɣ ad ṣeddqeɣ s ssufra-s. Tanemmirt a Wasila, tanemmirt tameqqrant, qqim-d akka yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Ad nerr ɣef Samia ccix d-yefkan tlata iseqsiyen. Nekk nesɛa kra n yedrimen, nekk qbel ur ssineɣ ara 10 akkin neɣ zzaket, d acu-t nekk simi ssneɣ, tuɣal d teksi umi tecfa. Neṣṣaḥ tamezwarut, lḥemdullah, yeɛni yiwen yella zik ur yeẓra ara, tenna-yak, yeẓra. Mazal yiwen useqsi, ccix, tenna-yak idrimen-agi ma yejjuz ad ten-tefk i imawlan urgaz-is. Tamezwarut, nebɣa ad d-nini belli weltma-tneɣ Samia, lfat, yeɛni tuɣal teẓra anda yella ccreɛ, tuɣal ar ɣur-s, dagi i ilaq ad ixdem yiwen, ar idrimen-nni, axaṭer yuɣal d ṭṭlaba n Rebbi subḥanu, dayn Allah, fa dayn Allah aḥeqq an yuqḍa, ur teǧǧa ara akkenni idrimen-is, ad s-tini tura tuba, la, tuɣal ar idrimen akk i tesɛa, tekkes-d ayen i ilaqen n zzakat, n leɛcur, d ayen n imeɣban, mačči d ayla-s, d ayen ilaqen ad iruḥen ar lfuqara u lmasakin u ibn sabil wa ɣayrih min laṣnaf-nni. Tura tebɣa ad twali hal tara iǧuz ad ten-tefk i imawlan n urgaz-is, ma yella xuṣṣen, ma yella xuṣṣen vraiment, yeɛni ula ur ufan ara acu ad ččen, ad ten-tefk, maɛlic. Muhim, ccerṭ lasasi-ines ad ilin d imeɣban, ad ilin lfuqara u lmasakin. Ula ad ilin sɛan, bɣiɣ, yeɛni, i wakken ad rnuɣ ṣṣila akked-sen, ad sqwiɣ ṣṣila, ad ruḥeɣ ad sen-awiɣ, yeɛni, kra n lumuṛ ten-id-aɣeɣ s idrimen-agi n zzakat. La, ilaq ad nefhem annect-agi belli zzakat ilaq ad truḥ ar imeɣban, ar imeɣban. Mbeɛd tura ma yella lwaldin-agi n urgaz-is xuṣṣen, fa sɛan aǧer, aǧrayn, aǧer ṣṣila, ad ternu ad tqewwi ṣṣila, u laǧer n zzakat. Zzakat ad tawi laǧer fell-as, d lwajeb, u ad ternu ad tawi, yeɛni, lḥasana, xaṭer ugad-agi d les parents-ines, les parents n urgaz, d lwaldin. Ma yella ur xuṣṣen ara, ur iǧuz ara. Tefk i wigad, yeɛni, xuṣṣen. Aseqsi wis sin ɣef tẓallit a ccix, tenna-yak tettuɣ di tẓallit ur ttxecciɛeɣ ara amek ilaq lḥal. Tura atan tǧaweb-d iman-is s yiman-is. Tenna-d belli ma yella tettuḍ, matalan, ur ẓriɣ ara ma nniɣ-d samiɛ Allahu liman ḥamida, ttuɣ acḥal iberdan, Allahu akbar, rruku neɣ ssujud, ad xedmeɣ sujud ssehw, ay uqbel ad selmeɣ, ad rnuɣ ssejdatayn, xaṭer ttuɣ ur ẓriɣ ara nniɣ-ten-id neɣ ala. Akken ad texdem sujud ssehw lqabli, uqbel ad tsellem, ad ternu snat n sseǧdat. Snat n sseǧdat-nni, ça remplace ayen i tettu, neɣ ayen i twala, balak ur tent-id-tenni ara. Ama subḥana Rebbi lɛaḍim, ama subḥana Rebbi laɛla, ama samiɛ Allahu liman ḥamidah, ama Rabbana wa laka lḥamd, ugad akk ma t-id-tjemɛeḍ, ar imusnawen sin tlata ma tettuḍ akka, ilaq-as, effectivement, ilaq-as sujud ssehw. Ma yella yiwen ubrid kan, subḥana Rebbi lɛaḍim, tenniḍ-t-id, mi ẓriɣ belli dagi tenniḍ mi ur teẓriḍ ara ma tlata iberdan neɣ sin iberdan, dagi maɛlic ulac acu yellan fell-ak. Mais ma yella tettuḍ sin iberdan d wa, wis tlata iberdan d سمع الله لمن حمده, ma t-id-tjemɛeḍ ad tafeḍ waḥed tlata iberdan n lumuṛ, dinna ilaq effectivement ad txedmeḍ sujud ssehw lqebli, uqbel ad tselmeḍ ad d-tawiḍ sejdatain. Dima ɣef tẓallit a ccix, deg weltma-tneɣ Samiya, tenna-yak sɛiɣ kra n lehlakat, tenna-yak, neɣ ad nebdu qbel s lwuḍu a ccix, tenna-yak sɛiɣ l'allergie, tenna-yak bac ad tiviti aman-nni ar inzaren-nni s tbucin, tenna-yak xedmeɣ tayammum. Ma yeǧǧuz neɣ xaṭi, sɛiɣ kra n lehlakat, yenna-yas ṭṭbib éviter. Tura tamezwarut bac ad truḥ ar tayammum di tẓallit ɣef inzaren, wagi ala, ɣef ara xaṭer inzaren tura ça fait partie n wudem. Madam udem, yeɛni, llexs, llexsen cwiya, inzaren cwiya kagi, udem yellexs, mačči obligé, mačči ad kecmen waman daxel yinzaren-is. Ce n'est pas une obligation. Maɛawc ferḍ min lfara'iḍ. Lferḍ i d-iḍker Rebbi subḥanahu d udem, udem-agi d anzar sufella. Wagi mu qqaren udem, irkelli udem d wanect-ayi. Allen sufella, aqemmuc mačči si daxel. Wagi, ça fait partie n ssunan i d-iḍker Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ama listincaq, ama listinthar, ama bac ad teǧǧ lwuḍu ɣef lajal wagi, nekkni, il vaut mieux ad twali amek ur tettḍurru ara iman-is, ma teǧǧ lwuḍu amek yella. Ur tettruḥ ara ar tayammum ɣef lajal annect-ayi. Lameɛna ma twala vraiment tettḍurru-tt, même ad kecmen cwiya kan n waman ar inzaren-is cwiya kan, tuɣa tehlek, tuɣa chaque fois i lehlak, dagi ad truḥ ar tayammum. Atan wagi iban, truḥ ar tayammum. Wagi min ḥayt lwuḍu. Ama min ḥayt, yeɛni, ssujud, ssejda. Effectivement, nekkni daymen nettawi-d lḥadit-agi, d-yenna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma yella ur tezmireḍ ara, ma yella ur tezmireḍ ara ad tẓalleḍ s ibeddi, ad teqqimeḍ, wagi ur tezmireḍ ara. Tazmert-agi, mačči d nekkini ad d-iripundin fell-as, mačči d nekk syagi, xaṭer kul yiwen netta yeẓran iman-is, ar imusnawen, yal amdan yeẓra iman-is, ma yella ur yezmir ara. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d akka, win ur yezmiren ara, ḥadit-agi d-yusa. Win ur yezmiren ara ad iẓẓal s ibeddi, ad iqqim. Win ur yezmiren ara ad iqqim, ad iẓẓel, ad iẓẓel, ad iẓẓel ɛla lǧenb. Ad ibuǧi kan cwiya, ama d-yiniḍ aqerruy-is, ad ixdem quelques mouvements, un ou deux mouvements, i wakken ad iḥedded umi neqqar rrukuɛ u ssujud, ad ilin différents, yiwen kter n wayeḍ. Ssujda tili teɣleb cwiya rrukuɛ, ama yella d iɣimi, ama yella, yeɛni, yeẓẓel. Ma yella yezmer, yezmer cwiya akka i t-yesseqraḥen, mačči aṭas neɣ acu, ad iẓẓal normal, ad iẓẓal normal. Ssujud daɣen, yezmer yiwen ur yettɣimi ara aṭas di ssejda. Ma yella iwala iṭurut, mi yezmer ad tuɣal tseǧǧed, ad d-tuɣal rapidement. Mi qqaren akka tura. Axaṭer kul ma, ama d-tiniḍ umur-agi ar imusnawen, ad tekkseḍ cwiya cwiya. Mais mačči ɣef tikkelt ad s-tiniḍ ay ad ruḥeɣ ar iɣimi. Non. Neɣ ad ruḥeɣ ar, ad ẓẓleɣ, axaṭer isqaṭ l'arkan-agi, mačči akkagi kan ad tesseɣliḍ umi neqqar ibeddi. Xaṭer d lferḍ di tẓallit, tibeddit-agi, lfat ad ibeddi yiwen, d lferḍ, a lɛulama. F annect-agi imusnawen qqaren-d, ula ad teǧǧeḍ rrukuɛ, neɣ ssujud, neɣ lwuquf, lqiyam, arama kan d tamara i k-yerran, thelkeḍ n ṣṣeḥ, ur tezmireḍ ara. Wagi ad iẓẓal amek i yezmer, lmuhim ur yettaǧǧa ara taẓallit-ines. Seqsi aneggaru, Ccix, weltma-tneɣ Wasila, ɣef urgaz-is, a Ccix, nek ur yettamen ara s Muḥemmed, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, nek iḥrem-iyi ad ẓalleɣ, neɣ ad uẓameɣ deg uxxam, nek amek ad xedmeɣ, ma ṣṣedqeɣ s ufrayis. Tura, nenna-d nekni, awal-agi mačči i tmeṭṭut-agi muglaq, i urgaz-agi. Fiɣer, xaṭer nenna-d yiwen ad tura ad iẓẓal, neɣ ur yettẓalla ara, neɣ ad d-yini awal-agi ur ttamneɣ ara s wa, neɣ wagi netta, yeɛna-t netta. Lameɛna ad d-tiniḍ keččini, ad s-tiniḍ i yiwen kečč ur tettẓallaḍ ara, kemmini ur tettuẓameḍ ara, wagi d lǧahl, lǧahiliya-tagi, d lǧahiliya yekfa lmefruḍ lweqt-is, iɛedda lweqt n lǧahiliya-agi anda s-tiniḍ i yiwen, wagi, nekk ma sliɣ yiwen akkagi, anawal ttmektiɣ-d asmi Abu Jahl i s-iqqar i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iqqar-as ur tettẓallaḍ ara. Wagi d nnbi, d nnbi, yesɛa lqewwa, yezmer Ṛebbi ad issenger lɛebd-nni, iqqar-as ur tettẓallaḍ ara. Ṛebbi acu s-yenna? Yenna-yas wasjud waqtarib. Yenna-yas ya Muḥemmed, ur s-ttaɣ ara awal, ur ttḥessis ara, sǧed. Xaṭer tdexleḍ iman-ik d umdan nniḍen. Di ccɣel tin n Firɛawn. Tɛeddaḍ lḥurriya-inek. Tuɣal ar tilelli n wayeḍ. Asmi Firɛawn, wigad-nni t-itebɛen, yeɛni umnen s Musa. Ini-asen tumnem uqbel ad wen-d-iniɣ. Amek yiwen, ama yenna-ak-d bac ad tamneḍ, neɣ ad k-d-ini ur ttamen ara, kečč ad s-tiniḍ ah neɣ ala. Ka'annama Liman yeḥwaǧ, mu neqqar une autorisation. Il y a pas d'autorisation dinna bac ad amneɣ s Ṛebbi subḥanu. Ṛebbi subḥanu netta i d-ixelqen kulci. Ṛebbi atan deg wul-iw. Ddin atan deg wulawen-nneɣ, lḥemdullah, nekkni d inselmen, Leqbayel akk d inselmen, wagi c'est des cas particuliers, d imecṭaḥ kan i yellan di la société i igan akka. Wagi dagi, tura nettat ad tḥewwes i wakken ad t-id-tesqerb ar ɣur-s, بالتي هي أحسن, s lmuɛamala, yeɛni ilaq ad twali amek ad taweḍ ar wul-is. Ad taweḍ ar ubrid, u ad tesketter aṭas, aṭas ddeɛwa ar Ṛebbi subḥanu, axaṭer ulawen n lɛibad irkelli atna deg ifassen n Ṛebbi subḥanu. Amek i d-yusa di lḥadit: قلوب الناس بين أصبعي الرحمن يقلبها كيف يشاء. Ṛebbi subḥanu ma yebɣa ad d-ihdu yiwen, ad t-id-ihdu. Aṭas n lǧuhal di lweqt n Nnbi ucbiḥ, ad d-tiniḍ mustaḥil, ugad-agi ad tuben, am Ɛumar ben Lxeṭṭab, am igad i yenɣan timgerḍt, kada, walakin Ṛebbi subḥanu yerra ulawen-nsen d ileqqaqen, uɣalen-d, kecmen liman deg wulawen-nsen, uɣalen-d tuben-d, kecmen-d ar ddin lislami. Ɣef annect-agi tedɛu ad tketteṛ ddeɛwat, ama bac ad s-nini ad teǧǧeḍ Remḍan, ur tettaǧǧa ara Remḍan, ur tettaǧǧa ara taẓallit, ad twali amek ad texdem bla ma tewwi-d uguren aṭas s axxam-is. Tanemmirt i Ccix Burbi Ɛebderreḥman d-yerran ɣef iseqsiyen-nwen, tanemmirt i d-iqqimen yid-neɣ. Ttiɛad yid-wen tadwilt tacerɛit ddurt i d-iteddun.